sakit nih guys. Sudah 2 minggu bolak-balik rumah sakit. Panas sangat biasa. Panas sekali. Ya, ketinggalan. Panas. Naik tangga ke lantai 4. Ini lantai 4 ya teman-teman, masih ada. Nah, ini belok lagi. Satu lagi. Dan itu lantai 4-nya. Jalan pelan dan aku membutuhkan waktu hampir 2 menit ya. Istirahat dulu.